Фыццаджыдӕр президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ сын бавдыста сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Гуыцмӕзты Аланы. Уый ацы уагдоны министрӕй снысан кӕныны фӕдыл барамындыл Гаглойты Алан йӕ къух бафыста знон. Уыимӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд Гӕззаты Валери. Президент ног министрӕн ӕмӕ министрады сӕрмагонд скондӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ сӕ куысты. Всему руководящему составу и всему личному составу Министерства внутренних дел успеха в работе, в службе. С учетом непростой ситуации, которая сегодня складывается, на вас очень большая ответственность. Я думаю, что если мы все вместе приложим наши усилия, у нас все получится. Алан Хазбиевич умеет создавать благоприятную, доверительную атмосферу в коллективе, это мы не раз видели. Я думаю, что под его руководством Министерство внутренних дел будет развиваться и двигаться дальше. Гуыцмӕзты Алан бирӕ азты фӕкуыста мидхъуыддӕгты министрады структурӕйы бӕрнон бынӕтты. 1980 азӕй 2001 азы онг та министрӕй. Лӕвӕрд ын ӕрцыд барадхъахъхъӕнӕг органты сгуыхт кусӕджы ном. Нырмӕ та куыста юстицийы министрады ӕфхӕрд ӕххӕстгӕнӕн управленийы сӕргълӕууӕгӕй. Мидхъуыддӕгты раздӕры министр Гӕззаты Валерийӕн президент загъта бузныджы ныхӕстӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ цы куыст бакодта, уый тыххӕй. Гаглойты Алан ма горӕты администрацийы коллективӕн дӕр бавдыста сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Ромеойы, кӕцы ныронг куыста хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕгӕй. Куыстмӕ йын ахаст ис тынг ответственный ахаст коллективы хсӕн. Абоны бонмӕ зыдта мӕ зоны кусын. Гыццыл куыст нӕу, проблемӕтӕ джы цъус нӕй, алчидӕр ӕй зоны, алчидӕр ӕй ӕмбары. Иу бонмӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг нӕ сӕмбӕлдӕнч, фӕлӕ сӕ куы уынӕм, проблемӕты мӕнӕ се скъуыддзаг кӕнын куы фӕнда, уӕд сӕ фылдӕр скъуыддзаггонд сӕмбӕлды. Бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын Гено Георгиевичӕн йӕ куысты тыххӕй, фыдӕбоны тыххӕй. Шы куыст бакодта, шы коллективы хсӕн бакуыста, шы коллективимӕ иумӕ. Хуыгаты Ромео йӕхи рады банысан кодта, цӕттӕ кӕй у горӕты инфраструктурӕ хуыздӕр кӕныны фӕдыл бӕрнон куыст ӕххӕст кӕнынмӕ. Благодарю за оказанное доверие. Приложу максимум усилий для решения тех задач, которые вы поставили, которые в данный момент стоят перед администрацией. В то же время надеюсь на коллектив, на взаимопонимание, на поддержку. Къадзты Гено, кӕцы 2012 азы июлы мӕйӕ фӕстӕмӕ уыд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг, ног къухдариуӕггӕнӕгӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ президентӕн та бузныджы ныхӕстӕ горӕты администрацийӕн йе ххуысы тыххӕй. В любом случае, я зонын, что махимӕ стӕм, уыдыстӕм, дарддӕр дӕр иумӕ сӕвӕм нӕ фӕндагыл. Сымахӕн бузныг, то, что вы мне доверили ответственный пост. Республикӕйы президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ финансты министрӕй та нысан ӕрцыд Цӕрикъаты Хъазбег. Человек с большим стажем работы, профессионал своего дела. Дыууӕ минӕй азӕй фӕстӕмӕ ашы коллектив практически алкӕй дӕр лично зонын нӕ хевӕдӕй фӕстӕмӕ ис тынг хорз ахаст кӕрӕдзимӕ, тынг раст ахастмӕ, тынг хъарм ахаст. Мӕ ӕппӕты фыццаджыдӕр алкӕмӕ дӕр бахудджынӕн Казбек Дзанхотовичӕй райдаугӕйӕ, цӕмӕй хӕвсы ахастытӕ ма фехӕлой. Цӕрикъаты Хъазбегмӕ стыр фӕлтӕрддзинад ис финансон архайды фадыджы. Уый банысан кодта, цӕттӕ кӕй у йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Я в обязательном порядке буду использовать свой профессиональный опыт, жизненный опыт и буду работать во благо процветания и укрепления Южной Осетии. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Тыбылты Фатимӕйӕн йе нтыстджын куысты тыххӕй. Уый рӕстӕгмӕ хӕст кодта финансты министры хӕстӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министрады коллективӕн бавдыста сӕ ног сӕргълӕууӕг Эльдзарты Константины. Думаю, что назначением Константина Иналовича те работы, те планы, которые были, они продолжатся. Тынг стыр уӕзулис, тынг стыр хӕс уылис, цӕмӕй нӕ республикӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕна, размӕ цӕуа. Ашы коллективимӕ мах уже йӕ рӕстӕджы куыстам, се рдӕгимӕ точно куыстон, иннӕрдӕг дӕр мӕ абоны онг дӕр дзӕбӕх зоны. Мӕ сын сӕ потенциал зонын, мӕ я думаю, что мы его используем полностью. Паддзахады сӕргълӕууӕг министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт цӕуа инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ объектты куыстытӕ ӕххӕст цӕуой афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Ахӕм хъуыды нӕм ис Ашиаскомӕ. Мӕнӕ кӕсы инвестпрограммӕ аразын байдайӕм, уый хъуамӕ бирӕ раздӕр фӕуӕм. Арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министрӕй Зӕгъойты Эдуард фӕкуыста 10 азы. Ацы рӕстӕджы йӕ къухдариуӕгадӕй арӕзт ӕрцыдысты бирӕ ахсджиаг социалон нысаниуӕджы объекттӕ ӕмӕ ныр дӕр цӕттӕ у йӕ фӕлтӕрддзинад амонынмӕ. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Эдуард Николайы фыртӕн йӕ намысджын куысты тыххӕй. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.